صل على محمد أشرف بدر بالكون أشراق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد أكرم داع ندعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد أفضل من بالتقى حقاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وامتح من الخير كل ملاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بعمل النبي ذوى الذاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك
الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه الموصول بالوجود كرمه وإنسانه صلى الله على من وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى علينا علما وبسط لهم من بعض المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه. أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده يا رحمن تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شربه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه. أما أجل هذا المن الذي تكرم بالمنان وما أعظم هذا الموضى الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه. اعترت بوجود أكناف الوجود وطرز البرد العوالم بطراز تكريم اللهم صل وسلم اشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أجل الحق بعالم قدسه الواسع تجلي القضاء بالنشار بطني بالقريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود ثقلان وتنتشر أسراره بالأكوان صلى الله عليه. فما من سر اتصم قلب منيب إلا من سوابع فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سرر قد توغنا بحبيب عمد لنا من ولا جل من شرب الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا وترقى بالوصل على مقام وتناهى في مجري وتعالى لا حسن العيون بما اجتلت بشرا كاملا يضيع الضلالا. صلى الله عليه
عليه وهو بفوق علم ما نفعت به شؤوني وكمالا وسبحان الذي أبرد بالحضرة امتنان ما يعجز أسمع عنه وصفه اللسان ويحرم عن كل معاني الجنان من أشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق يدور صلى الله عليه لبرك من الكريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمن الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها من صدور من الإيمان قاعدة وتلق على اليقين بذر ذلك الإذعان والتصديق شواهد صلى الله عليه أشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمر بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا نذيرا فكان في ظلمة الجهل المستوصين أجراجا وقمرا منيرا فما عظم من منة كرم الله بها على البشر وما وسعها من نعمة إن جادرها في البحر والبر صلى الله عليه اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها والتحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية ورد بها بخلة الكمال وقام بحق الربوبية بمواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يدسل بها روح المصلى عليه صلاة يدسل بها روح المصلى عليه صلاة يدسل بها روح المصلى عليه يمزن من قلبي نور سر تعلقي بي وحبه ويغتب بها بعناية الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين رزق صوت المجر بقربه وتبيعوا ظلال أشرف الأصل بوده وحبه ما عذر قوات بنشر ذكرى وبنسيم اللهم وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا الرؤوف الرحيم اللهم يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ذلت لهيبته
خصامي ذلت لهيبته جميع خصامي يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا خير مولود بما أتى قد أتى يا خير مولود بما أتى قد أتى ذلت لهيبته جميع خصامه ذلت لهيبته جميع خصامه يا خير مولود يا نبينا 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 يا وأنت به كل العوالي جهرة والكون أصبح مشرقا بقلوبه وأنت به كل العوالم جهرة والكون أصبح مشرقا بقلوبه يا خير مولود نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا نبينا يا خير مولود بما أتى قد أتى يا خير مولود بما أتى قد أتى ذلت لهيبته جميع خصامه ذلت لهيبته جميع خصامه يا خير مولود يا نبينا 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 ذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدا من نوره هذا الحبيب
بدت من نوره يا خير مولود يا خير مولود نبينا يا خير مولود نبينا يا خير مولود نبينا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلق إرادة الله بالعلم القديم بظهور أسرار توصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذ القدرة الباقرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة الله عليه. فانفلقت بينة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حامل وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصنام الكريمات والبطون، وما من صلب النظم إلا وتمت عليه من الله النعمة. القمر التام الذي يتنقل ببروجه ليتشرف بموضع استقراره وموضع خروجه، وقد أقدر الأزل بما قضت وظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت بمن خصصت، فكان مستقر بالأصنام الفاخرة والأرحام الشريفة الظاهرة حتى ورد في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهور وبر، فتعلقت يمنة الراكب بيد الحروف بأن رقم بهذا القرطاس ما هو لدي ابن عند بذلك النور معروف، وإن كانت الأرسل لتابع وشرب عشر أوصاف بذلك الموصوف تشبيق للسامعين من خواص المؤمنين وتربيحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأن تعرف الأقلام عن شؤون الأنام، ولكن الزليلا تنوي ما بيصف أشرف المخلوقين، وما أكرم الله به في مولده وفضل الذي عم العالمين. وبقيت رؤية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بالحضرة الكريمة ولعل الشوق إلى سمع أوصاف العظيمة، ولعل الله يرضى بالمتكلم السامع، ولعل الله يرضى بالمتكلم السامع، ولعل الله يرضى بالمتكلم السامع. وقلت بشفاعة هذا النبي الشافع من روحات بروح ذلك الداعي. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد أنقل
القلب أن يقول تبركت به الأنامل بمسبات من صفات هذا العبد المغفوب الكامل والشمائل الذي يحسن الشمائل. وهنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتاب القلم والقرطاس وتنزه بحديق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الحديث المشهور أن أول شيء خلق الله هو النور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق مراد بالعلم منه تبرع الوجود خلقا بعد خلق بما حدث وما تقدم. وأخرج عبد الرزاق بسند عند أبي العبد الأنصاري رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرنا عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور. وقد بأن أبي ذر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن أول النبيين بالخلق وآخرهم بالبعث. وقد عليه ويكاد والخلق وجودا واشرفه مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لا ملقب يختصر والشات من البرية بكمال الخصوصية. فاستودع هذا النور المبين أصلبه وبطنه شربته من العالمين. فدرك هذا النور من سلام آدم ونوح وإبراهيم حتى وصل العلم القديم إلى ما أخذ بذكر أبيه الكريم عبدنا عبد المطلب من القول العظيم وبه التي بالمخاب آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقوا سمع عبد الله فالقول فطيبة وشهوة بمعونة الله محافظة على حق هذه النرة وصونها. وحامل برائعة الله كما ورد عنه حمل خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا. حتى فرش بعض الشام من الحمل وقرب وقبره إلى عالم الشهادة إذا مسجد الأهل هذا العالم يضاد فضله وينتشر فيه آثار غير سميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. جمالا قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبايب. صلوات هذا يوم الجمع فبدا نور اليواغيب. شريف الأصل نزلا بك في كل النوائب. أنت مرجع كل عاصي أنت مأوى كل تائب. صلوات أشرف الرسل الأقارب ودعوا كلنا جمعا ما بدا نور اليواغيب. جئت من أصل أصيل قل في أعلى الدوائب من قصين ونؤين بذح المجد بن غالب. صلوات أشرف الرسل القائب جمعا أبدا نور اليواغيب. فلكم
بالعطايا والأماني والرغائب صلوات الله تغشى أشرف رسل الأطايب وتعم على جمعان مدى نور اليوم قد شربنا من صفانا بك من أحلى المشارب فلربي الحمد حمدا جل يعسي حسيب صلوات أشرف رسل الأطايب وتعم على جمعان نور اليوم وله شكر على ما قد حبانا من مواهب يا كريما يا رحيما تدعى عاجل بالمطالب صلوات الله وشاء أشرف رسل الأطايب وتعم على جمعان مبدا نور اليوم من تواجه نحو بابي ما رجع من ذاك خائب وفريق فير ذنب عبدي قد أتانا حوك تائب صلوات الله وشاء أشرف رسل الأطايب وتعم على جمعان نور الكواكب وصل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح يمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه كل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببراز هذا البشر الكريم. صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم
على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حين قربان وطي هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تنسج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. القدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الزهور، نورا فاق كل نور، وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة، أن يهضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. حضرت بتوفيق الله السيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد ربي صل يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا وختم بدر أمامي مثل حسن ما رأينا في العراقين والشام. سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. ربي فاجعل مجتمعنا ويترى حسنا
أعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومن الشراب الذي اغتص الله فيه وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رب ينظر من السماء مؤمنا بذلك رب إلى أنه شرفا على مجده والسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولاد قبله بالحرمين. ونرد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مقولا مقطوعا سرا ولذلك ليسلم عند الله ذي القدرة ومع بروز إلى هذا العالم الظهر بذات العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وعبد الحبائب. وقد ورد أنه عبد الرحمن عبد الشباب رضي الله عنهما قالت لأنه ولد أمجد رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يديه فسهل من القول يقول رحمك الله أو رحمك ربك صلى الله عليه. قالت الشفاء فضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كل الروم. قالت ما ألبث أن يتبل أن شبق أن وشن ظلمت ورعب وقوشان عن يميني وسمع قائلا يقول أين ذهبت؟ قال للمغرب وأسمع ذلك عني ثم عود الرعب ظلما وقوشان يرد عن يساري
فيوم سمع قال يقول أين ذهبت؟ قال إلى المشرق. قال فلم يلحنس مني على بالي ذهبت عز الله فكنت من أول الناس إسلاما وكنت درجة من السنة من عظم المعجزات ومن الآية البين وما يقضي بعظم السلام عند مولاه أن عين في كل عين ترفع وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد غفر الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السن واللمز المحتوي على المعنى الجاز. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القويلة التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. هو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت بالوصف الحبيب وشانه وله العلا بمجده ومكانه. أوصاب عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم وسلم أجرب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. ولما نظم الفكر من ضرار الأوصى محمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بالسيد وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم ما يجعل سيفي مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجه بالتوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود الظافرة وعلى باب عزة تحت الرحال وتغشى منه فرات الغامرة.
نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمد رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وعبيد سرك وعمل لراية دعوتك الشاملة على بالأكبر المعبلك والمخصص بسبب الأبخر في كل موطن من مواد القرب مظهر قاسم إمدادك في عبادك وأسل كرسي كهوس إرشاد أهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأيدي الخصاص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرتك ربي من أباب اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونوصل إليك بالشر مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وأحسن وقايتك وأن تبلغنا من الشرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا فهذا عرفنا فيه من نيتنا وعملنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طارق الطيب من السالكين ولأهلك كواكي من المؤدين ولأهلك من الحافظين اللهم إن لنا عدما برحمتك الخاصة ولا تهرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك برسولك ما جاء به من الدين وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المسلم منا بالغفران أن تقابل المسلم منا بالغفران أن تقابل المسلم منا بالغفران والمحسي باللسان والسائل بما سأل والمعامل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواسر وولو ظهر وعم ببركة والشركة أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين بجميع الجهاد وهدم راية الدين القوي بجميع أقدار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان وأهلها معمورة معنا وصورة واكشف اللهم قربة المقروبين واقضي دين المدينين واغفر للمسلمين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين في شر المعتدين الظالمين وابسط العدل بولاد الحق في جميع النواحي والأقطار وأجرم التأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين كفار واجعلنا يا رب بالإسناس من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالإسناس من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالإسناس من جميع البلايا وبالهرس المكين والظلم والخطايا وعلمنا بالأعمال بطاعتك وصدق بخدمتك قائمين وتوفيتنا وتوفنا مسلمين ومؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah SWT, di malam hari ini pertama-tama menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Bapak Ibu sekalian dan lebih khusus untuk Bapak Ustadz Haji Fathur Rahman pada malam hari ini yang hadir sudi pada mendatangi acara pada malam hari ini, dan juga saudara Ustadz Hadri Jaman yang memimpin acara selawatan tadi, dan juga pada adik-adik kita yang ikut serta terlibat dan sekaliannya. Maka sekali lagi menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya. Kami mewakili dari Sahibul Bait Bapak Haji Rijani sekeluarga beliau sekali menyampaikan ucapan terima kasih. Dan untuk itu pula marilah kita acara ini pertama kita dengan susun acara pertama pembukaan, kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, dan ketiga langsung ceramah dan doa langsung dipimpin oleh Ustadz, nanti doa haul jama'.
Nah, itulah harapan kami, dan kami sekali lagi apabila ada acara ini kekurangan, kehilapan, baik yang berkurang yang kurang berkenan di saudara sekalian, baik sengaja tidak sengaja, maka kiranya itulah kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena itulah kelemahan kami dan kekurangan kami. Dan atas kebaikannya serta kebaikan kehadirannya, kami hanya mungkin dibalas oleh Allah SWT yang setimpal Allah SWT membalaskannya. Nah, dari demikianlah harapan kami. Maka untuk itu marilah kita bersama-sama buka acara dengan bacaan bahasa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya mari kita bersama-sama mendengarkan pembacaan isi Al-Quran yang akan disampaikan oleh saudara Wahidin Said. Kepada banyak kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب
الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah pembacaan ayat suci Al-Quran tadi. Semoga kita mendapatkan syafaat, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Acara selanjutnya adalah acara inti, yaitu kita dengarkan bersama uraian hikmah Maulid Nabi Muhammad SAW yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Haji Fathur Rahman. Kepada beliau al-waqtu ilahi wa tafadhal. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihil mutawatirah wa minanihil ghamirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi ahli dunya wal akhirah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad Jawil mu'jizatil fakhirah wa ala alihi wa sahbihi Zawil manaqibil fakhirah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zayyinu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum nurun lakum yawmal qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama dan guru-guru agama, wabil khusus kepada guru hadri, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, disehatkan badan, dikabulkan segala hajatnya, amin ya rabbal alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita dapat berkumpul bersama-sama di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan adanya peringatan seperti ini kita dapat meneladani baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan bertambah-tambah kecintaan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat pengikut penerus perjuangan beliau ila yaumil qiyamah. Para jamaah yang dirahmati Allah,
banyak keutamaan orang yang membesarkan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ada salah seorang tabi'in, beliau berkata, qala Junaidi al-Baghdadi qaddasallahu sirrahu, man hadara maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa menghadiri maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa azzama qadrahu, dan membesarkan pangkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita hadir di maulid, benar-benar mengagungkan, membesarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad faza bil iman, maka mendapatkan iman yang sempurna. Artinya ketika kita membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika itu benar-benar mengagungkan, membesarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu dengan beradab. Ketika kita membaca salawat, benar-benar kita beradab kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, serasa ketika kita baca maulid hadir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya nih gue ada besar kisahkan nih bang nih, makanan aja lagi ya Allah. Sudah maulid Nabi sudah ya Allah dibacakan, cuma bahasa Arab narayullah, iya kan? Nah jadi ketika kita membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ketika itu kita hadirkan hati kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serasa beliau ada di hadapan kita, sehingga ketika itu kita benar-benar beradab, benar-benar ta'zim kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tidak mampu menghadirkan Nabi kita ketika kita baca maulid, sulit membayangkan, ya Allah. Kemudian bayangkan ketika kita pernah bermimpi lawan Nabi ketika membaca sholawat. Ika ada pernah jawab bermimpi. Nah bayangkan ketika kita berada di Raudhah. Tentu bagi orang yang pernah ke sana, yalah kau membayangkan, serasa ada di Raudhah, serasa ada di hadapan kubur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita benar-benar beradab kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika ada mampu juga membayangkan ketika bersolawat kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serasa berada di Raudhah tadi. Bayangkan ketika kita bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahwa wujud kita ini dari nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamisraakan ka urang teh ya kah? Misra itu bahasa kitanya marasapakan. Ya Allah, marasapakan. Tentu marasapakan di sini penuh dengan keimanan, keyakinan, dan dengan zauqiyah, dengan perasaan bahwa wujud kita, jasmani kita nih atau rohani kita dari nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang membaca salawat itu ada dua. Pertama, orang itu akan mendapatkan pahala walaupun tanpa adab, sambil main HP, sambil berkipas-kipas, sambil bagaya, tetap dapat pahala. Sambil bapandir, ya Allah, ketika maulidan sambil menyahut,
nah dapat aja pahala. Yang kedua, orang yang bersalawat itu adalah dia merasa mendapatkan kehampiran dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tentu orang yang mendapatkan kehampiran dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini orang yang beradab, benar-benar ta'zim kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada dua macam, pertama mendapatkan pahala, yang kedua mendapatkan kehampiran kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banyak keutamaan orang yang bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, tajlul qalba minadh zulmah, menerangi hati yang gelap. Orang yang banyak bersalawat hatinya itu akan menjadi terang, menjadi terang benderang. Tajlul qalba minadh zulmah, menerangi hati yang gelap. Jadi kalau hendak tarang hati, banyaki baca selawat. Jangan berhitungan lagi membaca selawat guru. Ya Allah, karena sebanyak apapun kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada terbalas jasa sidin lawan kita. Karena dengan adanya Nabi kita, adanya kita. Ya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, laulaka ma khalaqtul aflaq. Ya, hadis kursi. Laulaka, jikalau tiada engkau, kata Allah Ta'ala, ma khalaqtul aflaq, tidak akan kujadikan alam semesta. Jadi wujud kita ini dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebanyak apapun salawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan terbalas. Kemudian yang kedua, keutamaan orang yang membaca salawat. Wa tughni anis syaikhi wa takunu sababan lil wusuli. Terkaya artinya tidak berhajat kepada murabbi, mursyid. Apabila dia banyak bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sendirinya akan membimbing, melihat rohaninya. Kemudian yang ketiga, di antara keutamaan orang yang bersalawat kepada baginda Rasul, wa tuksirur rizqa, memperbanyak rezeki, mempermudah rezeki. Rezeki akan menjadi lancar. Kenapa yo? Karena Rasulullah itu adalah agennya rezeki. Ya kulah. Rasulullah itu agennya rezeki. Beliau bersabda, innama ana qasim wallahu mu'ti. Innama ana qasim, sesungguhnya aku yang membagi. Jadi semuaan dari Nabi kita, alam semesta ini semua datang dari tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rezeki pun dari Nabi. Lalu kita banyak bersalawat seakan-akan menggawil Nabi. Nah, ya Allah, ulun nak ada duit, ya Allah. Ente dah guru ulun pian kayak itu. Aku jasidin bila kada duit ku gawil Nabi jasidin. Iya kah? Ku gawil Rasulullah. Nya orang parak lawan Nabi, nyaman emang gawil, kita nang kada parak. Ini kada penandu sin gawil-gawil.
sedikitnya ya Allah salawatnya sedikit jadi ada pinando munnya banyak pinando wae nabi watuk sirur rizka memperbanyak rizki orang yang banyak bersalawat. Kenapa? Karena kita terhubung dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini napa hendak banyak rezeki bertukar tuyul guru. Iya Allah. Wah ini pian tuyul diiklankan nurang. Diiklankan nurang ya. Buka aja pian YouTube tuh ada yang berjual 20 juta. Tuyul. Jin ya juga diiklankan orang juga. Anak sugih bae tuyul, bae jin. Baik banyak membaca salawat ya Allah. Banyak ki baca salawat. Ada hadis barang siapa membaca salawat 500 kali itulah yaftakiru abadan, tidak akan fakir selamanya. Tapi nang 50 kali 500 kali nang susahnya ya Allah. Banyak punya duit 500 sedikit. Punya amalan 500 lo banyak ya. Iya kah? Ada. Jadi banyak baca salawat insya Allah hidup kada susah. Karena parak dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di antara fadilatnya watuk sirur rizka memperbanyak rezeki. Baca aja salawat. Ulun pian merasakan sudah. Salawatnya amalan salawat aja. Dalail, amalan dalail aja. Ada hizib-hizibnya saban hari jadi nyaman membaca. Ada tuh. Minimal pian bersalawat 10 kali sehari. Amunnya kada bersalawat 10 kali sekali sehari, berarti pian kada sembahyang. Ya kalau guru lah tahiyat awal sekali ya Allah, tahiyat akhir sekali. Tahiyat akhir itu kada bersalawat kada sah. Jadi 5 kali sembahyang 10 kali bersalawat. Amun 10 kali ini kada bersalawat mah terlalu ya. Kayak apa hendak nyaman hidup. Kada menggawil lawan Nabi, kada kontak lawan Nabi ya Allah, kada tersambung lawan Nabi, sedangkan rezeki datang dari Nabi. Jadi mesti kita bersalawat paling kada 10 kali sehari. Apalagi kawa sampai lebih daripada itu. Kemudian lagi di antara fadilatnya wa qadaul hajat. Orang yang banyak bersalawat akan ditunaikan hajat. Hajat apa aja kita dikabulkan oleh Allah dengan wasilah salawat tadi. Di antara fadilatnya lagi haramahullahu jasadahu alan niran. Diharamkan oleh Allah jasadnya masuk neraka. Orang yang bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kisah kita ini kada salah lawas kurai setemat lagi. Tahu wae ulun pian je lapar juga ya Allah. Dahulu di zaman Harunur Rasyid, sejaman dengan Abu Nawas rasanya nih Harunur Rasyid ini. Ada seseorang pemuda di negeri Basrah, negeri Irak. Basrah ini Irak lah. Disebutkan di dalam kitab musyrifun ala nafsi, artinya melimpati batas atas dirinya. Ya preman lah ya kita. Preman senang berbuat dosa.
Namun apabila datang di bulan Rabiul Awal, setiap tahun tuh bila datang bulan Rabiul Awal, bulan Maulid nih, ghasala siyabahu, mencuci pakaiannya. Pakaiannya ditapasi semuanya, dibersihkan. Kemudian watajammala, bagus-bagus kita elok-elok. Wa ta'attara, dan berharum-harum. Kemudian wastiqra'u maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, membaca maulid Nabi. Tentu berundangan dahulu lah kepada kawan-kawannya nih, kawan-kawan ya preman juga lah, hanya preman bang, diundanginya kawan-kawannya. Kemudian mengadakan walimah, adakan salamatan, baca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mati pian preman ini. Dan amalannya itu dia kerjakan saban tahun, istiqamah bila bulan maulid, baca maulid Nabi sampai mati. Istiqamah sampai mati. Nah, lalu karena dipandang hina oleh masyarakat Basrah ketika itu, kada ada yang peduli. Lalu mendengar suara dari langit, bahasa Arabnya tuh hatib. Hatib itu kita ada suara tapi kada ada orangnya. Kayak HP itu kan bahasa Arabnya hatib tak. Ada suara tapi orangnya kada ada. Nah, ya ahlal Basrah, wahai penduduk Basrah, asyhidu zanazata waliyyi, asyhidu, saksikanlah janazah wali daripada waliku. Mendengar semua penduduk Basrah ketika itu. Ujar penduduk Basrah, kan ada yang mati nih, kecuali si preman ini. Dicari-cari, diganggang pelosok-pelosok sampai ke Gang Ambat sini mencari, ya Allah. Anto, kan ada yang mati kecuali si preman. Ujar si penduduk Basrah, kada lain lagi suara yang dihicap dari langit nih. Ini akhirnya si preman tadi diambil, dibersihkan, kemudian disembahyangkan, dikapani disembahyangkan. Malam hari setelah disembahyangkan, dikuburkan, malam hari ada yang bermimpi melihat si preman ini berpakaian dengan pakaian yang indah, duduk di singgasana surga. Lalu yang bermimpi ini mendekati, lalu menanyakan, bimanil tahadhil fadilah, dengan sebab apa engkau mencapai keutamaan seperti ini nih? Lalu si preman tadi menjawab, bita'zimi maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab mengagungkan, membesarkan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanba preman jadi wali Allah Ta'ala. Amalannya saban tahun membaca maulid, mengagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kisah lagi, kisah aja nih kita. Dahulu di zaman Nabi Musa, zaman Bani Israel, ini lawas lagi ke atas lagi inilah masanya. Di zaman Bani Israel ada seseorang mengerjakan dosa selama 100 tahun. 100 tahun mengerjakan dosa. Kada gampangan inilah 100 tahun, panjang umurnya orang dahulu tuh panjang umurnya. Nah, lalu Allah mewahyukan kepada Nabi Musa. Kata Allah Ta'ala, wahai Musa, itu ambil nah. Oh, jadi si yang mengerjakan dosa selama 100 tahun tadi mati. Habisannya mati juga ya. Sehingga kada ada yang peduli.
Karena masyarakat Bani Israel ketika itu tahu semuanya bahwa ini adalah pendosa selama 100 tahun. Sehingga dianggap hina oleh mereka. Mereka timbai, kemananya menimbai? Mereka menimbai ke dalam wadah sampah, mazbalah bahasa Arabnya. Dilempar yang mengerjakan dosa selama 100 tahun ini, dilempar ke tong sampah. Artinya hina benar tuh. Dikumpulkan dengan bangkai-bangkai yang lain, bangkai kucing, bangkai tikus, ya Allah. Kemudian yang berbau-bau dikumpulkan di situ, dibuangnya di dalam wadah sampah. Lalu Allah mewahyukan kepada Nabi Musa. Kata Allah Ta'ala, wahai Musa, tuh ambil si anu itu yang mengerjakan dosa selama 100 tahun. Kata Allah Ta'ala, bersihkan, sembahyangkan, kapani dan sembahyangkan. Setelah selesai menyembahyangkan, Nabi Musa protes. Iya kah? Ya Allah, Bani Israel mereka semuanya menyaksikan bahwa si anu ini adalah pendosa selama 100 tahun. Ujar Allah Ta'ala, bujur. Iya kah? Namun ketika dia membaca Taurat, membaca juga Taurat, di dalam Taurat itu ada tertulis nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika melihat nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia kucup nama Nabi kita. Kemudian setelah dikucup nama Nabi tadi, ditaruh di antara dua mata. Ujar Allah Ta'ala kepada Nabi Musa, benar dia ini mengerjakan dosa selama 100 tahun, namun ketika dia membuka kitab Taurat dan melihat nama Nabi kita, kemudian dia kecup, dia taruh di dahinya. Dengan sebab itulah aku ampuni dosanya. Han mengucup nama Nabi kita aja, tentu ada kecintaan di situ ialah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dosanya yang selama 100 tahun diampuni, dan kata Allah, aku ampuni dosanya dan aku kawinkan dengan 70 bidadari. Kemudian ada kisah lagi, ibu sambung kisahnya, yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Ada seseorang Yahudi, kata beliau, ketika dia membaca kitab Injil, ada tertulis nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Injil tuh. Ada nama Nabi kita, dikikisnya, dihapusnya, kita di step ya Allah, dihapus. Hari pertama 4 biji melihat nama Nabi kita, ada 4 biji. Kemudian dikikisnya sampai habis, dihapusnya si Yahudi ini. Hari yang kedua ketika membuka kitab Injil lagi, biar dibuka ada 8, bebanyak nama Nabi kita, di step F-nya ulang, dihapusnya. Hari ketiga jadi 12, bebanyak. Hari pertama 4 jadi 8, hari kedua jadi 8, hari ketiga jadi 12. Akhirnya si Yahudi tadi berangkat dari Syam menuju Madinah. Ketika sampai di Madinah, Nabi kita sudah wafat, sudah mati. Lalu datang kepada Sayyidina Ali si Yahudi ini, wahai Ali, perlihatkan kepada aku baju Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ini, jadi si Yahudi ini minta lihatkan baju Nabi.
Kan kayak itu juga tadi gitu lah. Artinya lawan Nabi itu punya kadakawa bertamu langsung bajunya kah? Yahudi seperti ini juga minta perlihatkan baju Nabi. Artinya munnya kita tuh kada pernah berdapat lawan Nabi, nang terkait lawan Nabi barang diingatakan kuburnya kah ya Allah, ikan awa kuburnya kelambunya kah, kadawa kelambunya di luar kelambu raudhahnya kah ya kah. Nah itu atau nang terakhir tadi apa aja nang dilihat rasa melihat karena semua dari tangan Nabi innama ana qasim wallahumma. Nah setelah melihat baju Nabi lalu si Yahudi ini masuk Islam. Lalu dia berkata, ya Allah, jika engkau terima Islamku, ujar si Yahudi nih, cabut nyawaku dengan segera. Seketika itu juga si Yahudi tadi tersungkur, kemudian meninggal dan dikuburkan oleh Sayyidina Ali di Baqi. Kemudian ada lagi khususiat bagi Nabi kita. Khususiat bagi Nabi. Yang pertama, ma waqa'a dhilluhu 'alal ardi qattu, tidak jatuh bayang-bayang Nabi di bumi. Nabi itu tidak punya bayang-bayang, tapi lain hantu lah ya Allah. Lain hantu. Kenapa ya jadi tidak punya bayang-bayang? Karena kalah cahaya yang lain. Cahaya matahari kalah dengan cahaya nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi itu kada bisa dipoto, cahaya foto tuh kalah. Apalagi dilukis, kada bisa sempurna melukis Nabi kita, apalagi diulah karikatur itu karikatur ya Allah. Maka dahsyat karikaturnya di sini bom, bolang Nabi dipadahkan ulahnya bom. Iya kah? Itu penghinaan. Wajib kita marah, wajib sarik, munnya kada sarik pian. Di mana letak kecintaan lawan Nabi? Minimal hati kada katuju ya Allah. Lawan siapa tuh? Macron kah? Macrona. Makroni juga hadri. Aja wajib pian marah. Munnya kada marah di mana letak kecintaan lawan Nabi ya Allah. Nabi kita jadi Nabi itu tidak punya bayang-bayang. Ma waqadillu al-ardi qattu, tidak jatuh bayang-bayang Nabi di bumi. Kalau bangina ada datang orang kenal bolang ban pispa misalnya bolang, jenggotnya panjang tap air, jubahnya dua lapis, tasbihnya kayak binang, nah ya kah? Lalu mengatakan ini foto Nabi nah ya kah? Kayak apa pian percaya kah? Tentu kada percaya. Biar nang kayak apa janggutnya tap air ya Allah. Nah, bulangnya nang kayak ban pispa misalnya. Lalu madahkan nih foto Nabi nah di mana ambil di Google juga badannya. Percayalah ya. Kenapa Nabi kita tuh kada bisa dipoto, kalah cahaya yang lain itu kalah dengan cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua di antara khususiat bagi Nabi, la yura asaru baulihi, tidak dilihat bekas kencing Nabi. Para sahabat kada pernah melihat kencing Nabi, bekas kencing Nabi. Karena kencing Nabi itu dirabutakan para malaikat. Kencing Nabi itu suci dan berbau harum. Kotoran Nabi harum, kencing Nabi harum, liur Nabi harum, keringat Nabi harum. Mun liur kita, apalagi bangun guring ya Allah, wah gitu, kan kabini bisa pingsan bini. Kemudian lagi di antara khususiat bagi Nabi, la tasa'aba qattu. Nabi kita tuh kada pernah menguap walaupun sedikit tidur. Ini mulai sudah ya kalau keluar nih Kodanel. Wah aja. Kan Kodanel tuh gawennya menguap jauh lah gawennya lah. Lihat TV-an di TV tuh.
Bila ada mah ngobrol ketahuan artinya sudah ampe-ampe lagi ya Allah. Menunjukkan anak ambehan. Jadi Nabi kita tuh kada pernah menguap, mun kita ya Allah apalagi sedikit guring, wah ya menguap. Kemudian lagi di antara khusus bagi Nabi kita tuh kada pernah dihinggapi lalat. Kenapa yo? Karena badan Nabi kita tuh bersih dan berbau harum. Jadi kada pernah lalat itu kan senang kepada yang kotor-kotor. Nabi kita keringat beliau harum, liur Nabi harum, kotoran Nabi harum, kencing Nabi harum, berbau harum. Jadi tidak ada yang kotor sehingga tidak pernah dihinggapi oleh lalat. Kemudian apabila duduk Nabi dengan para sahabat, ija jalasa ala qaumin kana katifahu a'la minhu, adalah pundak Nabi itu lebih tinggi daripada para sahabat. Bila duduk dengan sahabat, pundak Nabi lebih tinggi. Ini khususiyat bagi Nabi. Kemudian lagi di antara khususiyat bagi Nabi, Nabi itu melihat yang di belakang sama seperti melihat di depan. Dan Nabi itu diberikan keistimewaan oleh Allah yang kada pernah diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Nah kira-kira sampai di sini aja, ulun banyak minta maaf, minta halal, minta ridha. Kalau ada salah dan hilaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ila hadratin sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa muslimin bismillahirrahmanirrahim jamil mursalin wal ulama wa salin wa la rahi jamil muslimin wal muslimin wal mu'minin musulna ahli hadil al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim Rabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ajma'in Allahumma ij'alhu wasil wa balligh wa taqabbal sama qara'na wa mahlana wa masabana wa masallaina ala nabiyina Muhammad rasulika sallallahu alaihi wasallam wa nura ma talawna min qur'anil azim wal qira'ati thayyibati wal amali shalihati wa anwa'il khair bi hadhal majlis mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah barakatan syamilah wa sadaqatan taqabbalan nuqaddimu dzalika wa nuhdi ila hadrati habibina syabina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam min arwahi abai wa ikhwani wal anbiya wal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kulli sahabati wal qarabati wat tabi'in tabi'in lahum bisanni sunna arwahi sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wal Hasan wa sifati mutazzara wa kharijat wa syaitan radhiyallahu ta'ala baqiyat rasul ajma'in ila arwahi abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa alimina wa dhabil humlani wa usulin wa furin wa li jami'il muslimina wal muslimin wal walana wal ayyin ya rabbal rahimin. Allahumma ja'alna fidannahum minan nar wa fikannahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa hijaban lahum minan nar wa najatan minan nar. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa ja'al jannatan Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan faridin rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al qulubana rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Demikianlah uraian hikmah Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan ini berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Semoga kita semua mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan syafaat Rasulullah SAW dan dapat tambah cinta kepada Rasulullah SAW, serta kita dapat melaksanakan contoh-contoh sebagaimana yang dilakukan Rasulullah SAW. Untuk itu dengan ini berakhir, mari kita terus bersama dengan bacaan hamdalah. Sekian, kurang maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.